Anaqwan jun t'uj ixq x'ok chi t'uj ixqo'k, kok' aj sa' naril rib' sa' lem. Ka'ajwi' naq tink'ame'q, chan. Moko naxye ta re xna', pero seguro naxye tink'ame'q. Pe'yaal eeyehom chaq eere? Na'ok na'ok chi na'ok chi ilok sa' Facebook. Ch'ina'us naq ajsit waay. Sa' xch'ool a'an naq li k'ame'k yak'ame'k. Yo chi t'uj ixqo'k. Li xteram yo chi xik, pero xtrab'aaj maak'a'. Bueno, kulex taj pete naq se nawq'eb' nanye. B'elex ya nekexok trabajik. B'ar tuxiril xch'a'ajkil aj onye si junaq t'uj ixq yakajwi' xtakon, yakajwi' ruuq, yakajwi' rismal, yakajwi' xb'onb'arib' naq naw, pero maak'a' xtrab'aaj toj b'ar tuxiyaab'aq re k'ankil a'an. Ah? Xik chire kab'lal. K'ili qaros. Marej marej integrantes marej kwajb'aq tk'amoq re. Plancha intik nawaj kunanaw taj li ok ut chaminaq nakakolo chi ara awube. Entonces aran ajye Moko aran ta xooko ink'a' yaren q'axok chi jun qeetalil aran q'aplu chaq re xyajel at uj'ix sa' qab'een sa' li qapaab'aal. Ab'ibi. Marat aran naq aj ye at uj'ix a'an hulaj kab'ej tinch'ina xoke'q pero intzolaq xna'leb' linna' chank ru nak'uub'an chank ru napuch'uk chank ru xtrab'aaj chank ru xtiqib'ankil li mama a'an taraj tintzol hulaj kab'ej tink'ame'q Maak'a' chi ch'a'ajkilal toj tintzole'q rik'in intrab'aaj, porque lintrab'aaj a'an li primero. Aj paab'anel anaqwan sa' naqab'aanu chi reconcilio, moko najnaw ta k'iru wank sa' li evangelio. Pe'ya q'aplu chale sa' qab'een. Li t'u'ixq xtzol lix trab'aaj. B'aanu a'in ana, waya xartin, wahi k'iru aawe, wahi aak'anjelob'aal. Yes, li axokb'il najk'e. Xk'ulub' li wank chire kab'lal. Pero li ink'a' xtzolok chire chire xxam li xna', k'iru x'ok xk'ulb'al. Taayiib' xtib'el qawa chan li xb'eelom. Naw ta chan. Ut chan naq xye naq xk'ame' ma taawaj ak'ame' kana' xe'k'ulun aj tz'aam chan nakaye tz'aqal rik'in xtz'uumal aawe taasume ma taawaj malaj ink'a' moko truuq ta tatintiikis chi moko truuq ta tinram chan li yuwa'b'ej laa'at tatsumenq re k'aru nakaye No. Yebi ma taawaj chan. Oh no, chan yanaj yan traj. Chan ta naq jalan tnawq re. Junpaat xsumenkil la k'ame'k. Pero naq xkoho chire kab'lal, ch'ina'us naq xe'xkanab' chaq. Nachikiknak sa' vela. Xe'xchunub' chaq aran. Mare mas axajarub' po taki neke'xra junaq alib'ej taach'e xtib'el aawa. Waran li uk'al, waran azúcar, waran li leche, waran chi junix xtib'el li wa. Ch'e aawe chankere toja' jun kutan wi' kutan xulajik. Pero naq xket jun po xulajik, xjulak jun laj mama' chikchi' ruk'in. Ayos! Pe aawalib' ichikach'ina ixq waran cha'an yalaj ye yalaj k'ehol eetal chaq a'an. Wachike, wachikamatqanaw tab'i qawanjik a'an x'ina k'a'uxinyum, a'an inch'ina alib' chik a'an. Dios, k'apawi' raj aawe tinyuwa' oj kanab' wi' chaq winq le se'o. Bueno, naq xe'rab'i a'an ch'e chik aasuuk machankeb' chire. Dios xe'xb'ach'ach'le re li asuuk chiru maak'a' ruk'aj xkape chi k'aj. Ut naq kixye chaq a'an maajun wa kixk'a'uxla chaq a'an, mare te'xtz'api re uk'al chiwu, mare te'xyuti re x'asuukreb' chiwu, ma tinkuy put chaq a'an, maajoq'e xk'a'uxla a'an. K'iru x'ok anaqwan taayiib' a'in chu'ux re. Nanaw ta chan. Chan kiru b'i naq xasume k'ame'k b'i'. Chan b'i naq xatwulak chiwu sinch'oolil nakanaw k'uub'ank. B'aaq chi b'aq. Xkoho narumrut rik'in li rechkab'al. Nto'ni qa celular. Xk'e re li celular. Na! Yookeb' b'alinankil na! Ut mama alkabeta aj na'b'ej. Ayos kim ana'kim, Yos k'iru amaak tate'xch'e' chaq, majb'aan naq kama'anin a'in, uxyasaka chinamb'ot chawix. Marabi naq toj xawab'i, mare wan chi xmaak xtrab'aaj ink'a' naj xmaak b'achik. Eelelik katraj chaq, ma yal xch'e'e chaq chi maak'a' rajb'al, yal xtrab'aaj ink'a' naj naw. Tz'aqal tz'aqal, anak iru na'ok eerek, jun si li toolok taatoch' naraxo' naq'eqjo' nakaqjo'. Uxb'i'ara wankex at Dios. Entonces, xk'ulun xin'eelelik chaq cha ink'a' sa nakaye xat-eelelik chaq. Napukuknak xkarton chi k'ulun. Kama' chi li fray xik re naq taawil. Mama eelelik kiyo chaq xmaak ch'a'ajkilal. Xk'ulun kichi laj xokore. Kuy maak aswa ero xitaqa xmer xopaldo li kuy maak. Pero taqla kichi laako. Oh, sikaq. Sa' jun po yo'oj kichaq chi chib'oqok. Yamahom awulaj tixyal xjunkab'lal. Jun po rik'in xna', jun po rik'in xsuegra. Yal xmaak naq ink'a' najkuy ch'a'ajkilal. Chan b'i naq xsume k'ame'k. Kanaaqo wan aran, kotoxi ta mas aran. Anaqwan kama'an chik laj paab'anel. Taqsi aawuq' li tz'aqal xate'xkelo chi paab'an. Tatpaab'an malaj ink'a'. Taqsi aawuq' li xyeechi'i chaq aache'el laj tz'aqal tat-ok chi sa' iglesia chi paab'an. Ma maa'ani tz'aqal okelo chaq? B'ar ochala aawe naq tinpaab'anq chankat. Tz'aqal ojye laak'a'uxl tinpaab'anq. Ye laawaanm tinpaab'anq. Maa'ani nakelalin chaq aawe naq oxaawiq'ib' aawib' sa' artal. Rik'in xb'een aawoq aawiq'ib' aawib', rik'in xtz'uumal aawe aaye re li Yos, Qaawa', tatintaaqe, kuy inmaak, laa'inaq aawalal, tinkuy li rahilal, tinkuy li ch'a'ajkilal. Ma jalan aj tz'uumal aj e yook re a'an? Ut k'apu naq yab'ayaq ch'a'ajkilal nakataw sa' iglees, chanchanat chi laj mama Ele li ixq. Xatwulak sa' bautiis, ayi' chi xinchal hermaan, ink'a' sa nakaye. Qak'e junaq x'aplaus li hermaan yoo chi k'ulunk sa' qayanq, chankeb'. K'iru tink'e aj e x'aplaus aj mama Ele. Yal ink'a' xkuy chaq sa' Nazarén. Pe'yaal tz'aqal raarikil chi us. Ma tinye xkomon? Li aajel ru si se Nazareno, si se Bautista, si ayal li b'ar xawiq'ib' aawib', kuy li rahilal aran chanchan wankat chire kab'lal, porque laab'eelom waran chaq ok aawe xk'ulb'al. Si yayooqat xb'eeninkil aawib' jun po sa' Nazaret, jun po sa' Bautista, jun po sa' Nueva Jerusalén, b'ar ta wi xtaw laj Kolonel, laa'ataq li jun li x'el sa' xyanqeb' li tiikeb' xch'ool. Anaqwan li oyb'enink anaqwan moko yab'eenij ib' ta chi naraj li oyb'enink anaqwan qaxaqab'aq qib' b'i' naq xkuy chaq re kab'lal li ixq tinxik chi b'ayaq aran. Moko najye ta b'ayaq re xna' k'iru najk'ul chi re kab'lal. K'a'ut naq ink'a' najye re xna'? Porque toj oxib'eb' chi riitz'in. Si t-eeleliq achaq'b'ej, Jun b'onb'al a'iitz'inb'ej a'an aj mama eeleleb' awaran chuxjere majira neke'xyal li poor. Sa' jun kutan xye li ixq. Pero mama sipre iru chi k'ulunk rik'in xna'. Yolokwoji chi tz'ere iru. Ayos sa xa'an k'apuxaqiru ala pekem chan li xna'. Ayos ana tz'aqayamas kilkil irin ha' b'arki nikinpuch'ok aran b'achikint'ane' xulxu naq inxikana. Ayos toqob' xaqaawu. Maajun wa najte xch'a'ajkilal aunque b'aqok'e airei, pero piil yo xq'ab'ankil. K'a'ut naq aj kol irix chi kama'an? Porque traj ink'a' tk'ut xxutaan chire kab'lal. Entonces tik'iru taataw sa' li paab'aal, maajun wa taaye b'araq, maajun wa tachix saaraq'inkil laa hermaan, kami yook'in xk'ulb'al hermaan. Moko hermaan ta xtaqlan aawe chi paab'ank, a' li Cristo na'ajok aawe. Sik'iru taataw, le' tatjitoq, tik'iru te'xye aawe, wiq'ib' aawib', ye re li Dios. Maajun wa tat-ok xk'utb'al aaxutaan sa' ruuchich'och' yal sa' xk'ab'a' ch'a'ajkilal, porque li ch'a'ajkilal chixjunil li iglesia maab'ar ink'a' taataw ch'a'ajkilal. Jun aplausos li nakataw xrahil li paab'aal. Xrahil li paab'aal, maak'oxla naq yapaab'an, ya evangelio, sara b'ixyeeb'alan. Ahora danza, danza, danza. Ya, makach'in naq xsahil la pisk'ok. Makach'in naq xyal, xtase rayla. Qak'e ra xja'jil. Pero si ink'a' naqakuy, chanchano li napuk'put xkarton chi b'e. Kanab' xpuk'puk'inkil aakarton. K'irus taab'aanu, xaqab' aawib'. Oyb'eni laapatron, oyb'eni li b'eelomej k'ulun chaq re. Ani li chare xsik'b'al? Moko tixye ta laa'at maak'a' atzolb'al, aran maak'a'aq chi profesor, aran maak'a'aq licencia, aran maak'a'aq neb'a', aran maak'a'aq idiom. Yakaj chi tixye ani li xsaqob'resi ru li raam naq yo chi royb'eninkil li Kristo, a'an li te'yaab'asiiq xk'ab'a'. Wan tana k'iru aawe aran a'an moko najpatz' ta chik aawe a'an laawaam li chare xsik'b'al. Hanan, k'iru xtqab'aan anaqwan qayiib'aq li qa li qa xtiikilal li qach'ool porque anaqwan yaxik aj chik oqe. Yoko royb'eninkil li trompeta, pero chan ru naq taawoyb'eni a trompeta, laa'in xinyalb'e chaq li pelotik oxib' chihab' naq neke'xye we naq laa'at suplente ok aawe chi b'atz'unk. Moko warenaqin ta chik royb'eninkil linturno q'e tin'ok. Dios, nanyalb'e alinak. K'aru xyaalal Porque re naq seeb', seeb' xikwe, xikwe. Pero si laa'at chi us taawiiq, yookat royb'eninkil li Qaawa', pero kami jun mama' planka chik chi sa' b'e. Cuando ya se pase lista, k'a' chi listo li nakaye ink'a' nakawil naq chi us taawiiq. Li yookeb' royb'eninkil xlista, seeb', maak'a' xk'a'uxeb', ke'ch'a'ajkilal, ke'hob'e', ke'xikile'. Sigamos adelante. Pero nakaye, toja' chi xink'uluner ma jun po welik. Toj sa' jun po intaachaq mineeyo'onik wan. Chalqat sa' jun po yatak'a nakatwaj wi' moonta nakatinkelo chi wixyo. Si taawaj kuultik chi po, moko honta nanq'axte sa' aawe lincheque li tink'ul laa'in, porque ink'ab'a' tchalq chiru. Si k'iru nankanab' a'in intiraqe'q, li k'iru taataw. Mare xayal aawoq chiru li chihab' 2022, 2023 moko taakanab' ta chik aapaab'aal. Maaye chik aawe li aatin ayi' taaxinwulak, tz'aqal taaxinb'aanu. Moko nasaho' ta xch'ool, chanchanaqat li x'isi sa' xyanqeb'. Anaqwan tiqib' aawib'. Chalqeb' li kok'al. Ani wiib' kok'al nawaj aran tooraqe'q. Jun chik nawaj. Ani chi junaq. Raqe'k e. Jun chik chaqiqi re junaq wulal ch'ina kach'in player irix kim wa kim. Ari maak'a' tataatinaq, maak'a' aatinak yakajwi' tinye re k'aru teeb'aanu. Jun. Kim wa. Bueno. Kemaja naq xsay xch'ool li kok'al. Jelonqex xaqi. Meticha chiroqan. Junpaat chik naq okeb' chaq re, Ayu chirix awa', ayu chirix laakech kiib'al aran. Ab'i b'i', rik'in a'in tooqak'e xraqik li qamensaaj. Chan ru yookat royb'eninkil li Kristo? Ma toj saq laakolor malaj ink'a' chik? Ab'i b'i', si jun aakach'in yo xyeeb'al, Laa'ex laj laj El Naranjo, xikwe Fray se' k'ayil, chankat re. He mamá, xikwe chaawix a mamá. Pero laakach'in rub'el kape xok chaq rib' xiikil se' tz'aj. Ehe, chankat re, yo'on ch'iloqat inq'aluqat ink'utchaqat chaq se' Parque Fray, ma chaqat re laakach'in. K'aru taaye re? Tatkanaaq. Si taawaj ixik awa', atin wachaq, jalon wachaq, toja' naq aak'ulub'. Ma yo'yo, ma yo'yo ayajel taach'ilili junaq aakach'in, xiikilaq se' tz'aj. Ak jo' nakak'e aawib' chi se'ek. Sa' xk'ab'a' naq aawochikajonye yal laa'at kristiaan, ma toja' b'i chi li Dios tooxch'ilili sa' li qamaak si ink'a' xqataw ru li paab'aal? Ma xexchal awa'? Ma xexkoho? Anaqwan arin texxik awa'. Arin texxik. Wiib'eb' kok'al aakok'aleb' raj awa' aran. Te'xye aawe, Xikaqin chawix a mamá, chaq aawe. Ye we b'arwan k'ut chiwu li ch'ina'al b'arwan xk'ulub' li xik Fray. Pero kinb'i xk'utb'al, k'ut chiwu laa'at ani li chal chi k'utuk re. Anaqwa, k'iru xmaak re naq kanaaqen? Xsal xkamis li po. Moko xk'ulub' tinxik sa' tenamit chi xsalil li xplayera. Naab'al te'se'enq re. Entonces li ejemplo yo xk'utb'al chiqu a'in, moko aak'ulub' tinxik sa' choxa wi xsalaq li paab'aal yookat xk'eeb'al li paab'ank. Si nakaye, Nikinsaalan sinpaab'aal, saalanqat aran, pero moko aak'ulub' tinxik chanchanat tixsal xplayer. Suq'is wa xsal laaplayer, toja' naq taaye, Galardón, tengo gloria. Pero chanchanaqat li ch'ina wahil, ch'ina chaab'il xtiqib'ankil, pero li xsal xplayer k'ata chi galardonil najye maak'a'. Bueno, numsib'aje' li x'aak ye. Ayuk wan, tojle taasuq'i sa' laa player. Uk chaq aa'aw aran. Hana'in Li paab'aal yooko nank'a'uxla naq mas xataw ru chi kutan ero. Chank ru naq yooko royb'eninkil, oyb'enink yooko. Iglesia nankanab' sa' aach'ool li aatin a'in, oyb'enink. K'iru tqab'aanu anaqwan si wan chi junaq eere maji naqpaab' li evangelio? Xhoonal anaqwan paab' li evangelio. Si wan hoonal xakanab' paab'ank, b'aanu reconcilio, porque tre naq laa'aqat li jun sa' xyanqeb'. Galardón, tengo gloria. ¿Dónde está mi Señor, mi Rey? Xaqlinqex, iglesia. Wan jun li b'oqleb' nank'e. Hermano Mateo Tiul Pop, si tixpaab' li evangelio, numen chaq ma xak'e chi tz'iib'aak aak'ab'am ink'a', pero ye re li Dios. Qayehaq sa' komonil li maatan. Ye ake wan chaq sa' li gloria b'ar kiwan li Qaawa' lin Rey. Chi kaw taaye, iglesia, li maatan. Xulub' laa kilob'aal wan chaq sa' li gloria b'ar kiwan li Qaawa' lin Rey. Ye chi kaw xyaab' aakux. Kawresakib', hermano, kawresakib', hermana, toxik rik'in Qaawa' Jesus. Kawresakib', kawresakib', hermana, toxik. Wi sa' li chihab' a'in ink'a' mas xara li Dios, q'elon chaq wamigo, saraq'il aapaltil re li Dios. Kawresakib', hermano, kawresakib', hermana, toxik rik'in Qaawa' Jesus. Kawresakib', hermano. Toxik rik'in Qaawa' Jesus. Laa'at li Dios xyeeb'al aach'ool. Kim, hermano, jelon chiru li artal. Ye re li Dios, takatinra wa. Aran maak'a' rahilal, aran maak'a' yajel, sa' li ak' Jerusalén. Aran maak'a' rahilal, aran maak'a' yajel, sa' li ak' Jerusalén. Aran te'xik laa'in, aran te'xik laa'in, sa' li ak' Jerusalén. Aran tinxik laa'in, aran tatxik laa'at, sa' li ak' Jerusalén. Kuy li wank sa' li Evangelio en las luchas, en las pruebas. Moko nakanaw ta laayu'am. Yo te seguiré, yo te seguiré, yo te seguiré. En las luchas, en las pruebas. Sigamos adelante, hermano. No te dejaré, no te dejaré, no te dejaré. Yiib laa yu'am, oyb'eni li Kristo. Ministerio de Alabanza, la voz del Espíritu Santo. Aleluya. Anaqwan jun tuj ixq x'ok chi tuj ixqo'k, kok' aj sa' naril rib' sa' lem. Ka'ajwi' naq tink'ame'q, chan. Moko naxye ta re xna', pero seguro naxye tink'ame'q. Pe'yaal eeyehom chaq eere? Na'ok na'ok chi na'ok chi ilok sa' Facebook. Ch'ina'us naq ajsit ko ay. Sa' xch'ool a'an naq tik'ame'k yak'ame'k. Yo chi t'uj-ixqo'k. Li xteram yo chi xik, pero xtrab'aaj maak'a'. Bueno, kole'ex taj Petén aj se' nawq'eb' ananye. Laa'ex ya nekexok trab'ajik. B'ar tuxiril xch'a'ajkil aj onye si junaq tuj ixq yakajwi' xtakon, yakajwi' ruuq, yakajwi' rismal, yakajwi' xb'onb'arib' naq naw, pero maak'a' xtrab'aaj toj b'ar tuxiyaab'aq re k'ankil a'an. Ah? Xik chire kab'lal. K'ili qaros. Marej marej integrantes marej kwajb'aq tk'amoq re. Plancha intik nakwaj kunanaw taq li ok ut chaminaq nakakolo chi ara akube. Entonces nara najye Moko aran ta xooko ink'a' yal re naq q'axok chi jun qeetalil aran q'aplu chaq re xyajel at uq'ix sa' qab'een sa' li qapaab'aal. Ab'i b'i'. Ma ra ta raj naqajye at uq'ix a'an hulaj kab'ej tinch'ina xoke'q, pero intzolaq xna'leb' linna' chan ru nak'uub'an, chan ru napulch'uk, chan ru xtrab'aaj, chan ru xtiqib'ankil li mama, a'an ta raj tintzol, hulaj kab'ej tink'ame'q. Maak'a' chi ch'a'ajkilal toj tintzole'q rik'in intrab'aaj, porque lintrab'aaj a'an li primero. Aj paab'anel anaqwan sa' naqab'aanu chi reconcilio, moko najnaw ta k'iru wank sa' li evangelio. Pe'yaal q'aplu chale sa' qab'een. Li t'uq'ixq xtzol lix trab'aaj. B'aanu a'in ana', waya xartin, wahi k'iru aawe, wahi aak'anjelob'aal. Yes, li axokb'il najk'e. Xk'ulub' li wank chire kab'lal. Pero li ink'a' xtzolok chire chire xxam li xna', k'iru x'ok xk'ulb'al. Taayiib' xtib'el qawa chan li xb'eelom. Naw ta chan. Ut chan naq xye naq xk'ame' ma taawaj ak'ame' kana' xe'k'ulun aj tz'aam. Chan nakaye tz'aqal rik'in xtz'uumal aawe taasume ma taawaj malaj ink'a' moko truuq ta tatintiikis chi moko truuq ta tinram. Chan li yuwa'b'ej laa'at tatsumenq re. K'aru nakaye? No. Yebi ma taawaj chan. Oh no, chan. Yan naq yan traj. Chan ta naq jalan tnawq re. Junpaat xsumenkil li k'ame'k. Pero naq xkoho chire kab'lal, ch'ina'us naq xe'xkanab' chaq. Nachikiknak sa' vela. Xe'xchunub' chaq aran. Mare mas axajarub' po tawi' neke'xra junaq alib'ej taach'e xtib'el aawa. Waran li uk'al, waran azúcar, waran li leche. Waran chi junil xtib'el li wa. Ch'e aawe chankeb' re toja' jun kutan wi' kutan xwulajik. Pero naq xket jun po xwulajik, xwulak jun laj mama' chikchi' ruk'in. Ayos! Pe aawalib' ichi kach'ina ixq waran cha'an yal aj ye yal aj k'ehol eetal chaq a'an. Wachike, wachik matqanaw tab'i qawanjik a'an xch'ina k'a'uxinyum, a'an inch'ina alib' chik a'an. Dios, k'apa wi' raj aawe tinyuwa' oj kanab' wi' chaq winq le se'o. Bueno, naq xe'rab'i a'an ch'e chik aasuuk ma chankeb' chire. Dios, xe'xb'ach'ach'ley re li asuuk chiru maak'a' ruk'aj xkape chi k'aj. Ut naq kixye chaq a'an maajun wa kixk'a'uxla chaq a'an, mare te'xtz'api re uk'al chiwu, mare te'xyuti re x'asuukreb' chiwu, ma tinkuy put chaq a'an, maajoq'e xk'a'uxla a'an. K'iru x'ok. Anaqwan taayiib' a'in chu'ux re. Nanaw ta chan. Chan kiru b'i naq xasume k'ame'k b'i. Chan b'i naq xatwulak chiwu sinch'oolej nakanaw k'uub'ank. B'aaq chi b'aq. Xkoho narumrut rik'in li rechkab'al. Nto'ni qa celular. Xk'e re li celular. Na! Yookeb' b'alinankil na! Ut mama alkabeta aj na'b'ej. Ayos kim ana'kim, Yos k'iru amaak tate'xch'e' chaq, majb'aan naq kama'anin a'in uxyasaka chinamb'ot chawix. Mara b'i naq toj xawab'i, mare wa chi xmaak xtrab'aaj ink'a' naj xmaak b'a chik. Eelelik katraj chaq, ma yal xch'e'e chaq chi maak'a' rajb'al, yal xtrab'aaj ink'a' najnaw. Tz'aqal tz'aqal. Anak iru na okerek, jun si li tolok taatoch' na raxo' na q'eqjo' na kaqjo'. Uxb'iara wankex at Dios. Entonces, xk'ulun xin'eelelik chaq cha inga sa nakaye xat-eelelik chaq. Napukuknak xkarton chi k'ulun. Kama' chi li fray xik re naq taawil. Mama eelelik kiyo chaq xmaak ch'a'ajkilal. Xk'ulun kichi laj xokore. Kuy maakaswa ero xitaqa xmer xopalo riq kuy maak pero taqla kichi laako. Usikaq. Sa' jun po yo'q kichaq chi chib'oqok. Kiama'o ma'ulaj tixyal xjunkab'lal. Jun po rik'in xna', jun po rik'in xsuegra. Yal xmaak naq ink'a' najkuy ch'a'ajkilal. Chan b'i naq xsume k'ame'k. Kanaaqo wan aran, kotoxi tamas aran. Anaqwan kama'an chik laj paab'anel. Taqsi aawuq' li tz'aqal xate'xkelo chi paab'an. Tatpaab'an maraj ink'a'. Taqsi aawuq' li xyeechi'i chaq aacha'el laj tz'aqal tat-ok chi sa' iglesia chi paab'an. Ma maa'ani tz'aqal okelo chaq? B'ar ochala aawe naq tinpaab'anq chankat. Tz'aqal ojye laak'a'uxl tinpaab'anq. Ye laawaanm tinpaab'anq. Maa'ani nakelalin chaq aawe naq uxaawiq'ib' aawib' sa' artal. Rik'in xb'een aawoq aawiq'ib' aawib' rik'in xtz'uumal aawe aaye re li Yos, Qaawa' tatintaaqe, kuy inmaak, laa'inaq aawalal, tinkuy li rahilal, tinkuy li ch'a'ajkilal. Ma jalan aj tz'uumal aj e yook re a'an? Ut k'apu naq yab'ayaq ch'a'ajkilal nakataw sa' iglees, chanchanat chi laj mama' el li ixq. Xatwulak sa' bautiis, ayi' chi xinchal hermaan, enk'asa nakaye. Qak'e junaq x'aplaus li hermaan yoo chi k'ulunk sa' qayanq, chankeb'. K'iru tink'e aj e x'aplaus aj mama' eelel. Yal ink'a' xkuy chaq sa' Nazaren. Peya tz'aqal raarikil chi us. Matinye xkomon. Li aajel ru si se Nazareno, si se Bautista, si ayal li bar xawiq'ib' aawib'. Kuy li rahilal aran chanchan wankat chire kab'lal, porque laa b'eelom waran chaq ok aawe xk'ulb'al. Si yayooqat xb'eeninkil aawib' jun po sa' Nazaret, jun po sa' Bautista, jun po sa' Nueva Jerusalén, b'ar ta wi' yulaxtaw laj Kolonel, laa'ataq li jun li x'elk sa' xyanqeb' li tiikeb' xch'ool. Anaqwan li oyb'enink anaqwan moko yab'eenij ib' ta chi naraj li oyb'enink anaqwan qaxaqab'aq qib' b'i' naq xkuy chaq re kab'lal li ixq tinxik chi b'ayaq aran. Moko najye ta b'ayaq re xna' k'iru najk'ul chi re kab'lal, k'a'ut naq ink'a' najye re xna'? Porque toj oxib'eb' chi riitz'in. Si t-eeleliq achaq'b'ej, jun bombal a'iitz'inb'ej a'an, aj mama eeleleb' awaran chu'uxje' re, maji'ra neke'xyal li poor. Sa' jun kutan ye li ixq, pero mama siipre ru chi k'ulunk rik'in xna'. Yolokwoji chi tz'e ru. Ayos sa xa'an, k'apuxaqiru ala pekem, chan li xna'. Ayos ana, itz'aqaya mas kilkil rin ha, b'ar kinikinpuch'ok aran, b'achikint'ane' xulxun naqinxikana. Ayos, toqob' xaqaku. Maajun wa najte xch'a'ajkilal aunque b'aqok'e ahí pero piil yo xq'ab'ankil. K'a'ut naq aj kol rix chi kama'an? Porque traj ink'a' tk'ut xxutaan chire kab'lal. Entonces li k'iru taataw sa' li paab'aal, maajun wa taaye b'araj, maajun wa tachix saaraq'inkil laa hermaan, kami yookil xk'ulb'al hermaan. Moko hermaan ta xtaqlan aawe chi paab'ank, a' li Cristo na'ajok aawe. Si k'iru taataw, le' tatjitoq. Li k'iru te'xye aawe, wiq'ib' aawib', ye re li Dios. Maajun wa tat-ok xk'utb'al aaxutaan sa' ruuchich'och' yal sa' xk'ab'a' ch'a'ajkilal, porque li ch'a'ajkilal chijunil li iglesia maab'ar ink'a' taataw ch'a'ajkilal. Jun aplausos li nakataw xrahil li paab'aal. Xrahil li paab'aal, maak'oxla naq yapaab'an, ya evangelio, Sara b'ixyeeb'alan. Ahora danza, danza, danza. Ya, makach'in naq xsahil la pisk'ok. Makach'in naq xyal, xtase raylo. Qak'e ra xja'jil. Pero si ink'a' naqakuy, chanchano li nab'uk'put xkarton chi b'e. Kanab' xpuk'puk'inkil aakarton. K'iru taab'aanu, xaqab' aawib'. Oyb'eni laapatron, oyb'eni li b'eelomej k'ulun chaq re. Ani li chare xsik'b'al? Moko tixye ta laa'at maak'a' atzolb'al, aran maak'a'aq chi profesor, aran maak'a'aq licencia, aran maak'a'aq neb'a', aran maak'a'aq ib'iom. Yakaj chi tixye ani li xsaqob'resi ru li raam naq yo chi royb'eninkil li Kristo, a'an li te'yaab'asiiq xk'ab'a'. Wan tana k'iru aawe aran a'an moko najpatz' ta chik aawe a'an laa waam li chare xsik'b'al. A'an k'iru xtqab'aanu anaqwan qayiib'aq li qa li qa xtiikilal li qach'ool porque anaqwan yaxik aj chik oqe. Yoko royb'eninkil li trompeta, pero chan ru naq taawoyb'eni a trompeta, laa'in xinyalb'e chaq li pelotik oxib' chihab' naq neke'xye we naq laa'at suplente ok aawe chi b'atz'unk. Moko warenaqin ta chik royb'eninkil linturno q'e tin'ok. Dios, nanyalb'e alinak. K'aru xyaalal a'an? Porque re naq seeb', seeb' xikwe, xikwe. Pero si laa'at chi us taawiiq, yookat royb'eninkil li Qaawa', pero kami jun mama' planka chik chi sa' b'e. Cuando ya se pase lista, k'a' chi listo li nakaye, ink'a' nakawil naq chi us taawiiq. Li yookeb' riib'eninkil xlista. Se'er. Maak'a' xk'a'uxeb'. Ke'ch'a'ajkilal, ke'hob'e', ke'xik'ile'. Sigamos adelante. Pero nakaye, toja' chi xink'ulun herma, jun po welik. Toj sa' jun po inta chaq mineeyo'onik wan. Chalqat sa' jun po yatak'a nakatwaj wi' moonta nakatinkelo chiwix yo. Si taawaj kuultik chi po, moko ta nanq'axtes aawe linchek li tink'ux laa'in, porque ink'ab'a' tchalq chiru. Si k'iru nankanab' a'in intiraqe'q, li k'iru taataw mare xayal aawoq chiru li chihab' 2022, 2023 ko taakanab' ta chik aapaab'aal. Maaye chik aawe li aatin ayi taaxinwulak, tz'aqal taaxinb'aanu. Moko nasaho' ta xch'ool, chanchanaqat li x'isi sa' xyanqeb'. Anaqwan tiqib' aawib'. Chalqeb' li kok'al. Ani wiib' kok'al nawaj aran tooraqe'q. Jun chik nawaj. Ani chi junaq. Raqe'ke. Jun chik chaqiqi re junaq k'uula'al ch'ina kach'in player irix kim wa' kim. Ari maak'a' tat'aatinaq, maak'a' aatinak yakajwi tinyeeke re k'aru teeb'aanu. Jun.